Obungi wa gĩcigo kĩa Mara nĩwe kareke Mbioki na ugĩte gĩtũmi kĩa mirandi ya thirikari kuonekana kũritana gũcererwo kũthirikĩrwo nĩ nonto gũcererwo kwa mbeca kũrekererwa kuma kĩrĩ rũang'i rwa kĩgina riuga nako kaumuka thĩna ĩrĩa ĩthiritwe ikionekana nĩ gũcererwo kwa mbacari akĩoragia akari methirwe mena ukiri na gweterera nonto thĩna ĩno ĩkĩthira rua Martin Mugambi hatumenyithie. Bunge wa gĩcigo mbunge kĩa Mara Kareke Mbioki augĩte thirikari ya nthiguru ya Kenya kĩrĩ mbaru kagita kana ikio gĩtumie gũtong'era mirandi ĩmwe ya thirikari kĩmamaga na ĩrĩa gĩthiaga gaporo ntwĩta kĩumba kũthira kagita karĩa kuve ni bujara uja mtu arajukiria thirikari ije kuma mbatoni kĩurua Kenyatta na tako ni tumba kuwa ulu Kenyatta kaurite makosa manene Uhuru Kenyatta no ekai na musabai ya tajumbi rokatu na juu Kenya. Mijigo yetu. Nundu dhaira thirikari kadi ode budget ya 4 trillion kana 3.6 trillion. Iro kerera nyaki ogoti ne nyusu. Ije ngugo utakuwa ngateo wakoba. Andoro pa kwenda thitima, andoro pa kwenda loje, NGSS ni kwenda alimu, ni kwenda laboratory. Mahitaji ni mingi. Kareke aragia mbaritia kiurani na mitherũkĩrĩ gĩcigo mbunge kĩa Mara Kenyagagia mbacharitia CDF cia chiringi milioni 41 cia gĩcigo mbunge gĩkĩ arakuga kwara gũkũ kwa thirikari no akũgũtĩmĩte ũnenkanĩri bwa mbachari no bomba gũcererwa irabatĩri kwithirwa nenkanĩre tene. Unaona hata mishahara saa ingine haitoshi. MC babe tubakabwira bobo kwa nabale yabe na uniform mbese ile ya kuma Nairobi ya muriso ya Tharaka Nithi county ni ya December ya January tembedu ya January ya February bando March bando April bando na mwisho wa mwaka yote wadikayo vitu kudira June mbasa lijo kuona tungeleta December every constituency ina mbese ya ila tu allocate mbunge almost 120 million. Mbasare ilidukia 40 million. Thirikari ĩrĩ mbaru ogumo bunge Kareke Mbioki augĩte thirikari no nkinya ĩchaitĩre na nkinya gũchwana arekaruta mbeca na mpwĩbũra kũmbĩkana kenda kũthondeka na nkinya kũrũngaria ndagacha ya muro wanithie ĩrĩa ĩtuĩkĩte ĩkerengere ũtũũro bwa ntũ. Baraithĩrĩria ndagaca ĩu ĩkaunĩra kũ kana ĩkamba gũcensu atĩa kenda tutakaina mbele kuta human life kupitia kwa Nithi Bridge. Kama ni flyover wataweka sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ni commitment ambayo ilitolewa na rais na tuko hapa kumhakikishia. Tutaendelea kuongea na yeye hata design hiyo ikimalizika. Unapenda kukopa pesa ni ikobwe. Amwe na mama biathoni bibi cia chachi ya mwankwa ngiri chiere 27 iratamba na nkinya kumata bunge Kareke Mbioki na nkinya ma MCA mamwe magĩcigo mbunge kĩa Mara makĩmũringagira ndeve ndebwera antu bamithero tugwatanireni tu support baba yao akinya wange na nikenda tukarega matunda maria mega tutonire agwale kubutwarejaga akwĩrwo karega kirudia gete kirongi uri orega nona no ikire idu orega nto toya mura mato akwe muntu anarega nto toya kare ko konkorokia kirudia ene na ni mwetikiru reu na tigiti ya kare kwa Mbioki nigiti ya nto Tharaka Nithi county kuturamwe no kankwenda gwĩrutaniria ndikugwema na niko na imani Mwenyezi Mungu atatubariki na tutapata hiki. Kiripotera Wero TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Mara mbitagwa Martin Mugambi.